¿Sabías que detrás de cada orquídea y en cada cactus hay un mundo lleno de dedicación y cuidado? En Bosques de la Pradera, cuidarlas más que una rutina es un arte. Camina entre nuestros senderos y vive la magia de descubrir más de 4.000 orquídeas únicas entre especies e híbridos. Cada flor cuenta una historia de evolución y complejidad, y cada visita te conecta con la naturaleza de una forma especial. Al adentrarte en nuestro invernadero de cactus, el aire se llena de una serenidad especial, donde las distintas formas y estructuras narran historias secretas de nuestros desiertos americanos. En este lugar, la naturaleza nos invita a contemplar su fuerza y a no olvidar que entre las espinas pueden brotar las más hermosas flores. Ven a Bosques de la Pradera y sé parte de este recorrido único. Conecta con la naturaleza y llévate un recuerdo inolvidable de belleza y vida. Te esperamos.